zong Bawipa caan ṭha na kan hmanter i kan caan kan thawk ka in Bawipa atu chan tiang tluang te le zalong tein lam na kan hruai ti kan hmuh caah na cungah kan i lawm. Bawipa, atu a donghnak lei kan phan cuahmah cang. Atu zongah Bawipa, na fapa hmurka hmang in na bia kan theih ṭhan laimi zongah Bawipa, nangmah thlarau in fim rak kan chim law kan thinlung chungah Bawipa, nangmah rak i phuang ko. Kan caan hi sunglawi tein kan hman i maw Bawipa, kan theih laimi na bia hna zong kan nunnak ah a nunpi i hmailei ah Bawipa, nangmah lei kar kan hlannak ah thazaang ṭha a kan petu na bia a si khawh nakhnga kan theih laimi, kan cawn laimi vialte nangmah kut chung kan in chanh. Kan caan vialte zong Bawipa, nangmah nih lam kan hruai law na thlarau thiang in daihnak he kan umpi ko tiah hi bia vialte khamhtu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Na chim ti la maw? Okay. A donghnak caan si i keimah chim caan hna hi cu minute 45 te lawng rau ko cang lai i tam zong ka chim kho ti lai ti ka zum lo. Sinain ṭha ngai ti ka ruahmi cu Sa David le Sayamah Khin Me San nih ṭha tukin ngakchia kong le nu kong khan kan chimh i keimah ka ca zongah fim chimtu ngaingai an si ti kha biahmaiṭhi ah chim ka duh. A theih lomi lawngte an si. Sayamah Khin Me San chimmi le bang kha cu pa pawl um lonak ah nu pawl kha in chim hna selaw ṭha tuk hnga ka ti. Kanmah hmai i an chim a chim caah khan nan zul duh te la ti ka zum lo ma kha kha a ṭha tuk nain mu nan i nautat te la le ma kha kha nanmah te lo bak in chim hna selaw inn ah zul ciammam lo tuk me ṭhat hnga aw ka ti. Innchungkhar cu a nuam tuk ko hnga mi cu keimah te na zong hi chim hau ti lo in mu tuzan lei zong chim hau ti lo ṭha tuk ko hnga ti kha ka ruat. Cu kan fale kong zongah Sa David nih chimmi kha ṭha tuk i a generation kan cu a kep lawng kha kan theih, ani cu a zi hei ti bantuk le a khiu hei ti bantuk le a van chim chih ma kha a ṭha ngai cu. Cun an ruah ning te hna kan nih nih zei kan theih lomi pawl hna van chim i khan nih khan tampi fim a kan chimh ti hi ka hmuh i kai lawm. I tuzan lei question and answer kan tuah tik zongah khan keimah lawng nih leh loin anmah pahnih nih an ka bawmh te lai. Innchungkhar kong si caah mu cu zawn cu zawn cu zawn timi te kha anmah nih an ka bawmh te lai i cucu a herh a si ahcun anmah zong hal ko hna u. Keimah cu ka chim ciami ka dawh si cu hramthok tein ve keimah duhmi paoh ka hei chim ve ko la le nan biahalnak tu kha aho paoh kan pathuk chung khan a herh ning paoh khan van kan hal ko law ti kha chim ka duh. Ka lung a ṭha lo ngaimi cu tu zing ah khan hal kan duh ko nain caan kan neih lo caah tiah Sa David hal nan duhmi hna kha nan hal kho lo, keimah caan tu ah nan hal khawh ṭhan ko ti kha cucu van chim ka duh. Sama Khin Me San a luh hlan ah ka pakhat kan piah hna lai ka ti nain a hong lut fawn le ba poi ngai ka ti. Ka pakhat ka van kan piah piak hnu ai piah kho hnga maw? Oh, nan van hmu dak maw me hi mi rak an tial an tial mi cu a nu nih khan a fa khi vuak kho a vuak hmanh ah khin a ṭah ning khi mak tuk khi cun a fung khi ti a tang i an suai mi khi a fung i thlir i a tuk i a van cawi nawh le kap dawh si kho nan nan hmuh ko lai mu. A tuk le a ṭap le a van cawi nawh le kap sel an pa nih ziah thlan a vuak a ti tikah an nu nih a chimhmi cu ṭha tein ca zoh law nupi ṭha tein i tong ko la ka ti lengmang le ka pa hi ca zoh tuk le nangmah bantuk nupi hi maw an ṭhit ne tiah ka ti le ka thinhang tuk le ka tuk ko ti si ko cu ke. Sama ke besa ja thimmi kha ṭha ngai ka ti. Cathiam zong hi zeihmanh santlai lo. Japan pawl cu zeiti ziaza ṭha kha biapi deuh ti bantuk phun kan mu. Ka fale zong hi caan caan ahcun kan bia hin kan leh ve le keimah ṭialmi si bak lo ka bantuk ka nak he a suai thiam rua tiam maw ka ruat lai cu. An pa pungsan rim khi kei cu ka uar ngai cu. An nu ṭih tuk nak khi lang ve le khi ding bakin Kawl holh cun te ta tari bakin do suai tari bak do suai kha okay a fa zo ya ngai va chiat ning. Le hi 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 ti hei ti tikah hin ve mai hi cawnpiaktu na si ve la tiah an ka ti ah hin khi hawi dang bantukin cauk tampi ka rel kho lo. Cauk panga nan rel la ti si cu le cauk rel ding zong ka ngei lo. Hi kong ah hin pa kong ah hin ka ngei lo cun ka relmi pawl zong hi American society nih an tuahmi cauk lawngte si le hi Asian society America hong ummi Asian pawl ca i cauk hi an ṭial rih lo tikah kai harh ngaingai le macu cartoon ka cu ka va hmuh le ziah mei hi aho kan ca cio zongah fale vuak te hna hi a ṭhat ṭung lo ti kha ka lung a um. Kan innchungkhar hi vei mah innchungkhar kong chim nan duh lo nan van chim rih ko ning kan i vua bal lo. Kan fale zong kan vua bal hna lo. Cun na sinu he zong kan i vua bal lo tu tiang ah hin mu. A siklam tu cu vei kan nu lei lio ah khan pakhat pa nih kum 50 kan i um cang le kan nu he kan i si bal lo ti le a chim kho bak ah a hawipa nih kan zum bak lo ti si ko. Nupi le sik lo ngaingai hi um la ti ka zum ve lo. Le le dang hmanh ai seh ti si i nu nu le va cu kan i sik caan hi um ve tak ko. Sihmanhsehlaw an chim lengmang bantukin i hrial cio a si. Pakhat thinhun ah e thinhung ne hi ti holh lo bak i um ahcun a dai aho khi dak a dai deuh mu khi nu zong thinhun tuk cun pa daih ding si ko pa daih thinhun tuk cun nu daih cu a donghnak khan cun a va ṭha ṭhan a dai ka timi kha le cu cu dah ti lo ahcun le Asia lei mi hi fungte kan rak hman ko rua tu nai kha ka zoh hna te khan Asia an lo ko rua tiin ka ruat le fungte hna hi rak hman lo ding ti hi American ram ah cun a lang tuk. Kan nih Kawlram ah cu kan hman tuk ve te mu. Nu le pa zong nih keimah zong hi ka pa le an ka vuak ngaingai cu ka thei lo nain fung an i thlir hi cu ka theih ve. Ka nu nih in fung a van i thlir tawn hi cu ka theih ve. Le ka lung chungah atu tiang a um ve mi cu kan Laimi nih hin ṭhihphaih kan hmang kan fale he mu. Le cu ṭhihphaih nih atu tiang a kan hrawk ti ka ruahmi cu tahchunhnak ah mithla khi mithla ralak khi van ti cu kan lau ciammam le atu tiang hi mithla nan ṭih cu kan ṭih cu a um lo cu. Nan duh le kan i el te hna la um lam ko lo kong cu mu a dang a dang tein. Asinain kan ṭih bak cu American nan fale pawl ahohmanh mithla um a ṭihmi an um lo. Ziah ti cun ṭih ding um lo cu. Um um selaw a kan ṭhih hnga cu aw American ram ah mithla nih a kan ṭhih bal lo cu aw le kha kha kong kha ka chim duhmi si lo. Ṭhihphaih kan hman tikah mui lak hna kan kal ngam lo cakei nih an seh la vompi nih an seh la ti bantuk te hna nih khin ṭhihphaih kan hman tikah cu ṭhihphaihnak ah cun fung te hna kan rak hman i cu ṭhihphaih kan hmanmi nih hin kan Khrihfa sinak zong a rawk tiin ka ruat cu. Mission a cawngmi ka si caah mission ah an kan ti lengmang mi cu vancung kainak dingah hell ram in ṭhihphaih hna hlah u ti si cu. Khakha hlan lio theory lawng ah hin vancung kainak dingah hell ram in an ṭhihphaih hna ti si. Tuchan mission theory ah hell ram ah na kal sual la vancung kainak dingah Jesuh zum ti ahcun an zum na lo pi zumh i cu i a donghnak ah kha ka zum tak ne lo ti ti an van Pathian khamhnak kong Jesuh Khrih khamhnak kong atu chan holh in an van pemh hnu an van pianthar hnu ah khan a hlan lio i tipil ki in hi man ne lo hi te an ti le voi hnih hna tipil an ing ti si cu aw. Zei ruangah ti ahcun ṭhihphaih chom in Pathian an rak biak caah khan si le ṭhihphaih lo ding ti kha atu American society in cun kan chimh le kan fale zong kha ṭhihphaih lo ding tiah tuzing ah an kan ti lengmang mi kha si. Cu na tuah a si ahcun zei kan ti la mi thla nih an ṭhih la a si lomi mu a simi cu ti ding si ko e. Sihmanhsehlaw a si lomi bak kha kan i ti lengmang tikah na pa nih an vuak la ti na kan hmang cu hong na duh lo na pa nih an vuak la nu le nih vuak ṭung lo in pa le vuak hna kha dawh pa le ṭihnak hna kan rak hman cu mu. Le kha ti khan kan um tikah tu cu ah hin kai lawh kai lawmh ngaimi cu kan sayamah le kan saya nih khan ṭha tein kan chimh i keimah hna hi cu ka chim mi va ṭhat lo zong khan kha hna nih khan an ka cover ko lai tin kai ruat le ka hna ngam ngai ngai ve biahalnak zong khan anmah nih an ka bawmh te ko lai. Anmah he an chimmi he ai pehtlai lo mi pi khi kei cu chim kai tim. American innchungkhar sining pakhat hi keimah cu atu hi kum 12 kum nak hi kum hra 2012 ah khan ka phan i March thla mu kum nak hi kum 11 hrawnghrang ka si ve cang. Khi a hmasa siang ka kai kum ka cu va um ko selaw Laimu society ka umnak hi ka thei tuk lo. Keimah hlan a rak phanmi Laimi society um ning cang zong ṭha te a theih i cu hnu ah cun family kan um ning innchungkhar kan um ning ṭha tein a tuaktantu Pu Kio Hmung Lungding i hlaphuah thiam pa nih khan hla phuah i cu hla a sakmi kha ka ngai tikah hin Laimi kan sining American i Laimi ve family kan sining hi a tlam a tlinh ko rua tiin ka ruah. A tlam tlinh ka ti tikah ka palh sual hnga khi a langhter ko rua. Mirang holh cun kan image hi kan hmanthlak hi hi nih hin a langhter ko rua tiah ka ruah i mah cucu hi ka caah hin ka van ṭial ve. Vei in hmaan ka thlak i vei cazoh kha hna hnok tiah hmaan ka thlak i ka hmanthlak kha makha hla kha zaangfahnak tein van ka piah piak ulaw makha kong kha tlawmpal te chim ka duh. Pu Kio Mung hi a hla phuahmi hi ka uar ngaingai hna i ka sak lengmang hna. Hi hla zong hi ka sak lengmang ve. A sak cun ka sa lo tuchun cu a rel in ka van rel la. Ka aw chia tuk le vei pa bik te hna bantuk hin ka aw ṭha ve lo le ka sak sual i ka aw lai ah khan cun a kan lakah kan vaivuan viar sual hna la ti ka phang le sak ka duh ngang nain mu. Kan beisei ram ṭha America ram ruahning bang si lo nan ti cio hnga maw? America na phan ka i kuli a ṭuanmi pa nih aho motor nih dah American kal hi rak thok tiah a ti in ti cu. A thinhung tuk le kuli ṭuan lengmang le mu. Aho motor pa nih hin dah hi kuli ṭuan hi rak thok American kal hi rak thok a ti le ngaihchia tuk ti si cu. Pu Kio Mung a hmaan tuk ka ti. Kawlram le ingṭhawng usimu pawl kha hi ka nau an um bak cu. Dollar ti ahcun nutung cheukhat hna cu semmawng hnukcim lai lo zong an ruat ti lo. Nan ngai cio dek maw? Kan fa kha an hnukcim la maw cim la lo ti zong an ruat ti lo. Zei atu lio cu vei zei an ti Battle Creek ahcun week an ti le week nih khin hnuk nu hmung an pek hna le ma cu te cu an pa kha rak din ko ti an kaltak ko hna cu dollar ti ahcun an ti khi keimah bia si lo mu nan duh si le keu hmung kha tazan nan va cuai te la. Coval nih an luang liam lai ti phang hna e luang liam ti nan theih ko la Laimi nih cun mu an vale nih khan an luang liam sual la ti an phang hna dollar khan ruat tuk cang caw rian an va ṭuan tuk cang caw kan off day tel thlen a hau lai an ti kan off day tel thlen hau lo thlen lo ahcun hi kan nupi le vei khika lei minung hna nih an rak khelh hna a rianṭuannak minung hna an rak khelh hna ti khan phang le cucun nutung patung pawl hi a donghnak ah bak kha a phi van chuah te la aho ṭuan hrek lo freedom an ti ṭung American ram cu freedom an ti le ṭuan zong hrek hau lo mah duh pawn um si an ti ti si cu tlingkhan dang cungah merem kho ti lo ka i hmu zong cim ti lo ti si kei run hlam zawn ah thaisung ṭuan kal caan cu Hleihlak i ton zawn, tualpar i ton zawn ti si. Poi tak kha kei ruat kei kei run hlam zawn ah a sullam thei lo mi um sual ah kei inn ka hlam caan ah ka nupi cu a rian ṭuan kal cu ai ti si. Kan leihlak kan i ton zawn, kan tualpar kan i ton zawn, lung sifak ngai in atu nai i vei nan tak nan i tawng la hi ti bantuk a si si ko ti lo leilak ah cun tualpar hrawng hrang ah muai ti van ti awk kha hak hak la kho lo zong kha um kho ti lo mah kha kha American family kan sining rawl thaw zong a sunglawi kho lem ti lo thaisung lo chuan rawl dum caan a sau cang kan nupi le rian ṭuan tuk le rawl chum ti lo cu thaisung lo i rawl chuan a sau cang a ti Cungelcel America ram ngai cu tu cungelcel America lai lai bia tak te mu freedom ne mam cu a ce chong bak kan si ti si amah bia te ning tein mu zei a freedom e zei nin te ce chong bak me kan si ko ti sa ko cu keimah nih cun a ce chong so man se lo a lo cian ne thong dan timi rong dan kala ma tleirawl nutung pawl rian te van tuan cun Upa deuh kha cun si lo aw, tleirawl deuh nutung pawl. Bank card i tuah hna an viaza long. Patung pawl lungretheih buin an thin an i dop. Tangdor nun an cawng, pianthar ṭung loin ti sia. Vawlei cungah hin hi bantuk hi a rak um ve. American ram ah mu. Hihi ka ruat tawn. Keimah nih ka chim thiam lomi Pu Kio Mung nih hla an ṭha tein a kan chimhmi si. Le kan innchungkhar pawl hiti kan um ruangah hin rian kan ṭuan tuk ruangah hi a donghnak lei ah tam deuh in ka van chim te lai i tawi deuh in khuavial kha va si ko selaw keimah phuahmi si loin amah Pu Kio Mung nih zeitindah kan Laimi innchungkhar kan umkal ning a si timi kha Lai lei awcawi te bakin Lai lei mi nih hung kan thei hna seh ti i phuahmi ko khelo i hihi American family pawl kan um tuning cang a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Pahnihnak ah chim ka duhmi zeidah a si tiah cun kan fale kong ah hin kan fair lo tiin ka ruat keimah nih cun mu Kanmah diriamhnak lawng hi kan kawl i anmah pawl ca zawn kan ruah ning hi Lai lei kong in kan tuak. Le kei hna hi hei ti ko ning law tahchunhnak ah Khrihfabu ah kai nuamh ngaimi pakhat cu quartet hna sak ah quartet ṭha tein sak ahcun kai nuam tuk. Sapa bik in kan Khrihfabu ah pastor rak ṭuan le hlarep ṭha tein piano tum piak hna sak kai nuam tuk. Sinan kha pawl kha rak uar lomi kha kan um ve. Keimah kha ka hmaan deuh le kha a uar lomi kha an hmaan lo deuh ka tinak si lo mu. A quartet ṭhawng zei a rel lomi khan um tuk. Mah kha quartet ṭhawng nakin cun praise and worship an van sak i cu i kan nih pawl nih a bia hi ca hi thlabia zong si lo bia hmanh ah biathlum lo a si ti kan ruahmi pawl ti an aupi cu i a tharak nuam tuk mi khan rak um ve ai a mitthli tla mi nan rak um ve cu ka kha ve praise and worship pawl nih kan hruai tikah khin mu ve ah savan ni te nih khin mino cawnpiak an rak ka sawm le ka rak kal le cu ahcun kha kan khep ah khan praise and worship an sa le nungak pahnih cu ṭha tein makha bia hla bia kha an ngai le an mitthli tla cu le praise and worship kan Khrihfabu a cheu atu cu si ti lo dawh hlan lio i kan upa deuh pawl cu a dang hna an i ṭhial an i vei lai an um ti lo khana pawl nih hin praise and worship an rem lo tuk cu kan Khrihfa upa pakhat cu chim zong ka chim lo ma a rem lo mun cu ra timi kha a rem lo makha hla kan ra timi um cu ra timi bak kha rem lo le hi lai na sakter lengmang na ti keimah nih ka thim lo e ka le ka chuak tawn cu la kha ra timi sapo in cun kha kha uar men um ve a cheukhat ah zeidah an uar ve ṭhan tiah cun kanmah kan uar ning ai khat lo mi mu Laitlang lei khuangpi khuang te bak tum i cu i cei ko i chaih an duh ve cu. Le kha kha khuangpi khuang te lo in cun thlarau tla lo ti bak a si. Silo e thlarau timi a khuangpi khuang te nih a la lo ti len zongah kanmah lawng kan si ko bel ram cu khuafia te si kanmah Khrihfabu ram tangah kan um ko kan biakinn cu mu kanmah ti ning te Laitlang lei crusade ti ning bak te i a uarmi kan um ve. Khakha lawng lawng kha uar i a dang Sunday school kong zong tuak lo mino kong zong tuak lo bak kha kan um. Crusade tuahnak ah cun kan Khrihfabu nih kan Khrihfabu zong ka chim cang. Voikhat cu 8400 hrawng kan dih cu. Ramdang mi kan sawm sual hna le. An kan chimhmi cu ṭha ngai ko nain nun zong kan nunpi kho hoi lo. 8000 reng lo man tuzing i sama khimesan chim ning cun ai hniah lo. 8000 man le kan nunpi ning kha mu ai kaih lo. Paam tuk kan cu ahcun dawhaw Sunday school pawl nih 2000 hrawnghrang tein khep kan va tuah lan ti le an sian lo cu kha camping a uarmi le crusade uarmi nih khan 2000 kan siang lo le anmah caah cun 8000 kha ramdang mi bak kha van au i phaisa kha kha ti ti an zei kan ti hnga thara vong tlak hei te ko sila mu he tina thana kan van cam i khi kan van tui nai tuk tikah cun 8000 kha point ti bak lo sihmanhsehlaw kan fale caah cun Sunday school caah 2000 an ti ahcun a siang bak lo. Thate a tuak ko min in DC nan um peng ding ding a si ti a rak ti hna ti si caw. Nai te i Columbus, Ohio i safety lo tak mi man. Kan fale kan fale kong i kan ruahmi hi a tlawm deuh rua tiin kei ka ruat. Keimah bak nih ka hmuhmi si. Fale siangkainak ca leiba cawi sian loin Lai lei sahlawh rualchan caah heh phaisa kuat kha kannih Laimi kan lungthin si. I bawmh a si ko. A ṭha tuk. Sihmanhsehlaw fale siangkainak tiang hna hrawk i Lai lei bawmh kha a herh maw herh lo ti kan ruah caan a cu cang tiin ka ruat. Zeicahtiah cun Mirang ram ah kan um nain Mirang te ti ning i kan ti ve lo hrat ahcun a Mirang sining nih a kan nenh le a donghnak ah kan ngaihchia cu. Donghnak kan ngaihchia. Hramthawk tein kan fale kong kha tuak a hau tiin ka ruah. Mirang pawl cu zarhteni zarhpini hi an fale caah caan an lak bak le ka fa hi siang carel a duh a timi cu library an kalpi bak hna. Ṭha tein library zei ca dah na duh? A herh a si ahcun an cawkpiak hna cauk kha mu. Tampi an van hlan le pakhat an rel i an lungtlin lo si a dang kha an rel thluahmah ko. Cu pinah ka fa Khoika kal dah na duh? Kan kalpi la. Kawl holh in bahutu ṭa umnak a si ahcun kan kalpi la ti si. Disneyland hna an kal ko cu. Bahutu ṭa umnak ah mu. Kan nih kan fale cu anmah nih an duh zong duh lo zong ah ti kanmah duhnak paoh ti va kam hna va kal i sur hna va chehpi voi khat ṭawng ti tla ti an ke tong ahcun an za ti kha kha a kam hrawng kan kan chung te pin barbecue kan ro hei ti hrawng rang le he ti um nih khan kan buaipi cucu kan fale dawt ning kan thiam rua hna lo ti ka ruat. Kanmah zawn lawng kan ruat. Kawlram lei kan chung le rawn lawng kan ruat le kan fale hi hi ka ah hin zeitindah an um te la ti kan ruat lo. Kha tikah kan fale nih hin nizan ah ka chim cang kha an chim lo nain kan nu le kan pa nih an kan daw lo ti bak kan ruah. Cucu keimah nih interview ka tuahmi hna in ka theihmi si. Kan i hlat tuk ti bakin cucu interview ka tuahmi nih in ka chimhmi si mu. Nangmah zong hi mino na kan daw lo ti kan in ruah ko in ka ti ko cu. Cun Khrihfa upa, nu upa zong nih hin mino hin an kan daw lo pinah nan nih le bang hi cu mi lihchim ah kan in ruah hna ti kha keimah bak an ka chimhmi si ko. Cucu kanmah Khrihfabu in mu interview ka tuahmi hna in a chuakmi si. Cucaah cun thlarau lei in kanmah zawn lawng kan i ruah lawng si loin vulei lei zong in Laimi nu le pa he tam bik cu kanmah zawn lawng kan i ruat. Kan fale kong kan ruah lo hi tam ngaingai tiin ka ruat. Nizan ah ka chim cang nain ka van nolh lai. Atu i Central Area i kan chairman Reverend Henry Van Ceu Lian hi kan Khrihfabu ah phungchim kan rak thiah i cu kan thiah ahcun a chimmi pakhat keimah zong nih ka chim tawnmi si ko nain amah zong nih chim ve caah chim ka duh. Hi American rammi kan fale hi kan chimmi paoh hi an zumh tiah ruat hlah u. An ngaih i an ruah hnu ah hin Mirang holh cun reasonable a si maw si lo ti khan ruat. A chimmi hi logic a si maw ti khan ruat. Cu hnu lawng ah cun an kan let lo nain anmah nih khan an lung chungah aw ti kha an chim. A cheukhat Laimi cu kan fale hi reasonable a si maw si lo ti ruat lo bakin rawl hna kan ulhpi hna cu. Kha khan kan fale lila nih an kan chimh ṭhanmi cu rawl ulhnak ah khan nu le pa cu rawl cu va ul hna ko zeitin dak a donghnak khan an luak hna an luak rua. Thlacamnak khin maw si hnga ka thei ve lo mu. Le zeitin na rawl ul cu ṭha maw ti kan hal tik hna a zei ne mam fi an nung tuk ti si fi dawn tuk ti tikah khan a rawl ul kha si lo. Zeithla fi an nun ka ti tikah an luak hen ek hen um ko le cucu hnawt lo bak nan suimilam pakhat na pahnih na kan um le kan celh bak lo ti hna in kan ti cu aw. An nu le an pa sinah an complain lo cu. Sihmanhsehlaw an lungchung te cun hihi a hmaan lo ti khan rak ruah cu. Le khakha kan nih nih ruat loin a thla kan campi hna la rua kan awlpi hna la le kan kan thlenter rua hna la ti kan ruahmi kha kan i hlat chinnak tu rak si. Cucu nu le pa nih ṭha tein ruah ding si. Phundang in ka chim si ahcun an chim lengmang mi kha si. Zan chiar te pumnak kan tuah la le kan fale kan sik lengmang hna le Pathian le an ṭhang la timi kha a hmaan lo. Tawi tein thla campiak i cucun kan zumhnak te kan langhter khan sa ko rua tiah ka ruah. Khakha midang nih an chim lengmang ve ko le kan sayamah te kan saya te zong nih an kan chimh lawng loin keimah hrim nih ka theih cu. An ka chimh cu zan zan pup ah ka pa nih a chim dingmi kan bai hat viar ti si cu aw. Zeithla zeithla chim dingmi cu si ti si le kei cu tanga ka cawn lio ah cu ka cun ka rak um le cu bantuk lo cu ka rak thlo le vei India ram ah kuli ka tuan le cucu ka si nang cu zeitin na um ti kha a chim te dingmi kan bai hat in ti cu aw. Le cu kan fale chimhhrinnak zongah kan tuanbia kha ti khan kan hei ti ko na khan annih nih cun khakha voi tam tuk an theih tikah voi khat theih cu za ko cu voi tam tuk an theih tikah cun a neng hna le pale nih kan chimhmi kha reason a si le si lo kha an ruat cang, reasonable a si le si lo kha an ruat cang. American ram ah an um caah mu ka fapa hi hika hin BA a awn hnu anih cu Kawlram ah tanghra a awngmi si ko nain hika BA awn hnu ah voikhat cu kan sinah ra i mino nih an tuahmi camping pakhat ah ka kaiter ve. Amah zong tha tho ngang a bantuk ka kai bal lo ti ai ngaih ngai cu a va kai le zinglei zinglei ka ti tikah suimilam pakua hrawng an thok lai dah ka ti cacawnnak kha 11 ah telephone van ka set cu ka pa hong ka la ti cu anih kha motor ka mong kho rih lo mu zia ka ti Atu cu amah cu vei fa nupi ngei le fa hmanh a ngei cang mu a ngakchiat lio BA on ka lio kha ka chim mi si. Hong ka la ti le ah ziam he cu fale hong ka la ti cu thil pakhat khat buaimi he um ko ne la hi ka ti le vei a zawt hna maw zawt hnga a paw hna maw fak hnga ka ti ka va lak le ka va lak la ka ti cu an khep hmanh ah khan rak um huam ti lo le a thilpi cu van i bai le kan vei highway freeway ah khin a rak chuak cang cu ka thinphang ngai kan van i tong le zia ka duam cu cu na paw fak na lu maw fak ka ti fak hlah ti zia thlam cu cun no hong ka lan ka hong lak hi vialte zong cu kei ca har lo maw zan lei deuh zong ah ti lo ti la ka ngai kho ti lo ti zei na ngai khawh lo ti le a chimmi ka zum lo ti ko cu Zei na zum lo ka ti le atu nai ka timi kha si reasonable a si lo ti. Henry nih a chim ah khan mahi ka chimmi hi ka confirm ve. Kan fale nih hin kan hei chim ko an ngaih ko nain ngakchia deuh cu an kan let lo nain nizan ah Sa David ne ti kha hi ka an liang lawng um an ti ti le kha khan a dih ko ti kha mu. An chim lo nain ka pa bia hi hmaan maw hmaan lo ka nu bia hi hmaan maw hmaan lo ti kha an rak ruah viar. Nikhat khat ah a ci a keu te la tiah sama khemesa nih ti rua tin ka ruah. Kha zong kha hmaan tuk ka ti. Kan chimmi vialte hi nikhat khat ah a ci va keu. A cheukhat kan hawile nih hin an ti tawnmi cu ah Pathian dawtnak ka pemh hlan chung vialte ka umtum vialte kha cu alaka sin ti alaka si lo kei nih ka ti ve peng na kha vialte a va keuh ni kha si asilole a theipar kan hmuh ni si a ngaingai te cun American ram a ummi Laimi dihlak nih Sunday school hi tuah hlah usalaw upa lawng hi pum selaw hi kan fale nih khat ah nangmah bantuk zong in an pemh ve hlei la lo an piangthar ve kho hlei la lo kan ngakchiat lio te kan cawn lengmang mi kha pei ni khat khat ahcun kan lung phuduk ti a vong pem le elo hi kan ti di cu nang le kei nih kan pemh ni kan ti cu sihmanhsehlaw a cawng lo bak in cu ngah lo cu te khati ning khan cun Buddhist pawl Muslim pawl kan piangtharter cang hna la cu ti kha kan i ti tawn mi si. Kan fale ṭha tein Sunday school an kai lengmang i nu le pa nih chimh kan chimh lengmang hna i kan society nih ti ko selaw hi Khrihfabu nih ṭha tein a ranmi thilri chung an i tel i kha pawngkam nih kan chimh lengmang mi thil a phi a va chuah ni khi atu chan holh in cun kan pianthar ni si kan pemh ni si sihmanhsehlaw a hramthok tein a kai ve lomi nih khati nazi pathum rawng chimh chom in mission a cawngmi ka si caah nazi pathum rawng chimh chom in a piangtharmi tu tiang ah ka thei bak rih lai cucu kei ka pom ning a si. Saci Judah tan te hna nih kum ruk Kawlram i an um hnawhmi, Carson te hna nih kum nga an um hnawhmi, cu hnu lawng ah Pausuan te hna, Uno te hna an um an piantharmi thilri hi kei ka nunnak ah a kha kha Sunday school ka kainak in nizan ti ni ah kan Khrihfabu zong ka chim cu kei bungtlang ah ka um le Salian Hre a pa Pu Ngul Kam nih khin Sunday school a rak ka chimh le kha a rak ka chimhmi te kha a nung pek. Cu a nungmi hmanh ahcun phungthluk bia dal khatnak caang sarih khi atu i inncung kai tiah Hakha Baptist Church nih an timi an hmanmi inncung kai ni ah khin tang khat ka cawn lio a rak ka a rak ka baihatpi ve le cu Mizo holh in ka baihatmi Bible cacang hi ka nunnak ah tu tiang a nung si. Le kan theih lo kar in ci a tlami te nangmah nih kaa khat na chimhmi te nu le pa nih thla kan campimi te hna hi nikhat khat ah a thei a tlai. Tuchun ah Sa David nih a chim rua ti ka ruah ko. Ka nu thlacam aw te hi zing le kan theih tawn ti kha mu. Mah kha kha biapi tuk. Atu nan sinu anu Bawi Lian Thawng nu hi thlacam ve. An nih a cheukhat hi Thangnawn i thlacam mi an um ve. Kha thlacam aw kan thawh hlan i kan theihmi te hna hi nunnak ah rian rak ṭuan i a donghnak ah theipar kan rak cunmi a si. Cucu nu le pa nih kan ṭuanvo ka ti lengmang mi tuzing zong i eh, nizan zong i ka chimmi ka si. Fale kong Khrihfa innchungkhar nuamhnak dingah pale nih kan ṭuanvo a ngan bikmi cu kan zumh taktakmi Pathian hi kan biak taktakmi kan Pathian hi kan pianthar hnawhmi kan Pathian hi tipil kan in hnawhmi kan Pathian hi kan nunnak in kan fale kha langhter khawh a biapi tuk. Kanmah kha hrokhrawl nawn in kan um ṭung i a cu i kan fale kha ṭha hna seh tu duh hi Kawl holh in a ṭia lo, a fair lo. Nu le nih bianabia lak ding ah ai rem tuk caah ka hei lak lengmang la le mu na sual tuk ka tinak si lo. Vei bianabia lak ding ai rem tuk le nu le nih lai thil rumro cawk voikhat cu chim zong ka chim cang. Ka chungkhat hna inn ah lai thil tam tuk le bizu khat bak in um le na sinu te hna pawl he khuan ruat sasai lo le a zuarmi a rel cu a tam tuk tikah khan mu eh na thil zuarmi cu va tam ve ti le ka zuarmi si lo keimah ta si ti cu tam ning cu atu an zuar phu lo na ngeih cio cu mah kha kan chungkhat ta lawng kha si lo kan Khrihfabu hin lai thil zuar phu bakin bizu khat in ngeimi an tor ko. Indiana rim cu Indianapolis cu cunak kan nan tam deuh rih la. Zeicahtiah cun naite nan thil thuam ko pei mak tuk kha. Kha capo kai chim lengmang le mu. Nu le nih ṭha tukin luan lakin te ko ṭha tuk nak cun luan lakin kan duhmi thil um lio i acu kan fale kha anmah tu kha zeihmanh rel lo ah khan cun a donghnak a dawh theipar kan zur cu. Kan fale nih an kan zoh ziar cu an kan hmu lo tiah ma ruat hlah u. Ka pa hi zeidah tuah, ka nu hi zeidah tuah, ka nu hi zeidah a hman, ka pa hi zeidah a hman ti zong an tuah viar cu. Cucu voi tampi an chim ciomi kan chim ciomi. Telephone hi ngakchia holh thiam lo nin telephone set an thiam. Cucu khuadah ai zoh ti ahcun a nu a set ning bak kha zoh. A zoh le amah cu holh thiam rih lo nain bla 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 ti bak in mi a cawn ko cu. Ma cucu video bak ah ka hmuhmi si. Nu le hna nan rak biapit ning mu khakha nu le nawl an rak i cawn ve cio ning. Sama khin me san nih a timi mother tongue nan holh ah pamh hnai te la cun na fale pamh an thiam te ko la. Nan pa kha zei nan rel lo cun nan fale zong nih zei an rel te la lo. Cucu biapi takmi. Cunak hmanh cun keimah nih ka timi cu pa le kan biapi deuh. Innchungkhar ahcun pa le cu an kan bochan tuk hringhran le cu an kan bochan tuk ruangah cun pa le nih kan tuahmi kha cu a hmaan dih ti an ruah. Kan pa le cu zeipaoh a tuah khotu tiah Laitlang le bang ahcun an rak kan ruah cu mu. Le cu Laitlang i pa le cu zeipaoh a tuah khotu a si tiah an ruahmi hna nih an pa nih hika cu zu dingmi nan um la ti ka zum lo, zu dingmi um lo nak i zu ding kong va chim te na ṭha tuk lo nain zu din ahcun fale nih khan zu din hi sual tiah ruah lo si ko. An pa le kha zan chiar te hna innchungkhar pumhnak tuah lo i thla hna cam lo i rawl ei la hna thlacam lo in ei cio ko ti phun hna um si ahcun fale nih hin thlacam timi sullam zong hi an thei lo deuh ko ti hi kei ka hmuh ning a si. Cucaah cun ka caan hi minute 10 a tang rih i minute 10 a tangmi chungah hin hitin ti usulaw ṭha hnga maw ti ka ruahmi um. Thil pakhat an chimmi cu zeidah a si tiah cun Laimi kanmah le kanmah kan i thah ning mu kanmah le kanmah kan i thah ning rate le American anmah le anmah an i thah ning Mirang pawl anmah le an thah ning rate tuak ah hin Laimi kan dam deuh ti si. Mah le mah thah ti hi mah nih midang vei meithal va kah si loin kanmah le kanmah hri kan i awmi khi mu mah kha a thiammi nih an tuak tikah hin Laimi hi kan tam deuh ti an ruah. American ummi Laimi hi hihi zei ruang ah dah a si ti kha an hlat tikah Laimi ah hin cun zeidah a biapi bik in an ruahmi cu dawtnak ti kan hal an ti. Metta ngate an ti Kawl holh in mu. Dawtnak ti kan hal. Nu le pa dawtnak ti kan hal. Kanmah nih kan dawt tuk ko hna kan rak ti lio ah hin chawva kong ah maw ziaza kong ah maw a dangdang kong ah annih nih an kan daw lo ti an rak ruah. Nizan ah ka chim cang kha Falam ka hawinu a fanu fangkhat te a dawt tuk nain a fanu nih cun a ka daw lo ti le mi inn ah ṭhial ai tim cu. Fanu fangkhat te aw kum 16 a si ah cucu mi nih ṭhial ai timhnak cu zeidang si lo ka nu nih a ka daw lo ti ruangah a si. A dawt zia thiam hi kan hau. Kanmah lawng kan i daw i kanmah zawn lawng kan i ruat i kan fale an zawn kan ruah lo tik hna khin kan dawt ko hna nain a dawt zia kan thiam rua lo tiin ka ruat. Innchungkhar kan i nuamh lomi hi keimah nih cun kan i dawt lo ruangah a si lo tiin ka ruah. Kan i dawt zia tu kan thiam rua lo tiin ka hmuh. Laimi cu kan i daw cu sinain a dawt zia kan thiam rua lo tiin ka ruah. Cucaah cun hi ka catlap ka cauk hi cu vei nan rel ti lai ti ka zum lo i hleikhatnak le hleihnihnak ah hin ka bia hi funnak ka tuah i pakhatnak ah chim ka duhmi cu chawva kan kawl tik zongah hakkauh tuk i um i fale tiang philh kha cu a si kho rua lo tiin ka ruah. Arzuat kal hi a ṭha le ṭha lo ti chim ka duh lo. Sinain Sazathawng Cin nih a ka chimhmi pakhat kan chim hna hmanh la. Arzuatnak ah ka va kal a ti. Le cu ahcun nurse a ṭuan i ṭha tein lahkhah i nuam tein a um komi ka theihmi nurse nu bak ka va hmuh ti cu arzuatnak ah. Le ziahmi ka cun na um nangmah cu nurse na ṭuan ko le na lahkhah zong a ṭha tuk. Kum khat ah thong sawm si reng lo ngah ti cu aw. Kei na hi ka lahkhah hi thong sawm le thong riat lawng dawh si ko cu. Anih cu thong sawm si reng lo ngah le a dang he cun benefit he cun tam tuk la ti. Cucu arzuatnak ah kal ko ti cu. Zian hon ka ti le ah ka nu le ka pa nih arzuat hi an duh tuk le an kal le anmah lawng an tuah kho ṭung le an buai tuk le ka van hon hnawh ko hna ti ti cu. Khakha ar zuat hi Laimi nih hin kan va duh kan va huam tuk a si lai ti ka zum lo. Mi kuttang rianṭuan kan thiam lo. Sehzung i ummi mi kuttang nih cu fial kan duh lo. Pahnihnak, a suimilam ṭemi rianṭuan kan a kan ning, kan hua. Nazi pakhat chung na ṭuan ti kan nih cu duh le ṭhut duh le to duh le ei duh le ti kha kan duh dung si. Lokal a herh ko zongah nga fuan e ti cun ka fuan a riah phun kan si cu. Lokal herh ko zongah e sazuk neh kan hmu ti cun ramri ah kalpi phun kan si cu. Acu si lo ni chiar bak rianṭuan kal i a suimilam i kal kha Laimi nih kan rem lo. Mi kuttang an rem lo an duh lo tikah cun arzuat an kal viar. Arzuat an kal tikah an fanu le nurse a ṭuanmi thong sawm si hna eimi hmanh kha an kalpi hna. Hakkau tuk hlah usih hei ka ti ning ahcun. Phaisa kawl ding si ko arzuat theng ka ti lo mu. Phaisa kawl ding a si. Sihmanhsehlaw kan fale philh tiangin kan hakkau hlah usih. Pahnihnak, fanu le fapa dawtnak khi chawva kan duh ruangah mu kan sung sual maw ti kha cu ruah caan a cu. Cun a pathumnak, Laitlang kan chungkhat pawl kan zoh ruangah kan fanu le kan fapa kan sung sual hna maw ti hi zoh a cu. Midang an thinhung sual lai, keimah ka chung le kong ka chim lai, Laitlang zoh kong cu si lo. Ka farnu thongthong nu le pa kan timi hna an um. Laitlang lei an fale hi a ṭhang ve men sinain Laitlang lei ahcun tangkhat hrawnghrang lawng an cawng upa deuh hi mu ngakchia nu hna cu siang kai man lo. Hi ka siang kaiter hna le atu hi an pahnih in an inn an um duh ti lo. An fanu le bang cu master a ngah le a khongh in a um le khi New York ah a uico te he an um le a nu le pa kha telephone hin a chawn sasai ti hna lo. Motor car insurance kong dah ti lo cu telephone a kan chawn ti lo an ti cu. Kan tong ve cio la lo ti hi chim awk a ṭha lo. Anmah lawng maw sihlah Sarah um silo Sarah pa sin an ka chim la ka ti nain amah um lo lo. Sarah pa zong inn ngan pi ai cawk le fa pathum ngei le a fale pakhat hmanh an inn an um dih ti lo. Sarah va ngei le inn dang an chuak ko. Va ngei an hniang lei pahnih an ru le pakhat a um rih le cu zong cu an an um duh lo. Atu bi an ong viar cang, an vak vai viar ko. Kanmah zong kan si te ko la. Savan ni nih a ka timi cu kan hnulei lio ah khan 43 si cang ka van i rat la. A ka timi cu hoten hlen um ti le nan si te na kan um ko ti le ma ka kha aw kan um thai la ti ruat hlah u. An fale an vong an vong zat deuh vakin cun block pakhat hrawnghrang khin apartment in hlan piak te hna la ti. Ma kha apartment nan pek khawh ti lo ahcun nursing home ah nan kal um te ko la tiah a ti cu. Battle Creek nih cun tarzuatnak an ti le mu tarzuatnak ah kal kha kan hau te ko la. Khakha atu tein nu le pa nih hin ruah cia ding a si, fale kong ah khan tuaktan cia ding a si tiin ka ruah. Le cucaah cun zeidah kan tuah kun lai? Kei pa le kong a chim tu ka si caah mu ka chimmi kha ka nolh lengmang lai. Kan zumhnak taktak te, Pathian kan bochannak taktak te. Cun na bochan lo lam tu ahcun ti awk ṭha lo mu. Pathian na zumh lem sasai lo. Pakhat nu phun hna i tipil hna voi thum in zawh hnu zong i in nolh duh phun hna na si belte ahcun ka theih cu cu pakhat nu kha voi thum in cang nain atu in nolh duh rih le ka thlauh lengmang le na zumhnak taktak te hi na fale sinah khan langhter bak hau. Innchungkhar nuam seh ti na duh cun Pathian kha na zum bak ko, khamhnak kha nai fian bak ko, nai bochan bak ko. American ka phaknak zong Pathian bak a si ko ti na zuh ahcun na nupi nih an ṭih lo kho lo. An ṭih rimrim la na zumhnak a feh ahcun na fale nih an in hmaizah lo kho lo. Nupi ṭih ka timi kha hmaizah deuh a si. Respect deuh a si. Zum huaha bantuk, zum huaha lo bantuk, dir bantuk, ṭhu bantuk, a kik bantuk, a lum bantuk, a um kha chak. Pathian lawng nih kan cha lo cu. Kan nupi le kan fale zong nih hin an lung chung tein an kan chak. Donghnak ah kan hnulei ah kan Khrihfabu i Mirang holh in toxic relationship an ti le i pehtlaih thiam loin a buai tukmi kan um caah hin ma cu khual ka tlawnnak ah vei ah airport ah cauk dawr ummi cu ka va zoh ka va kawl i cawk zong ka duh tuk lo nain amah Whole Again an ti, Healing Your Heart and Rediscovering Your True Self ti si. A tanglei an tim cu toxic relationship, nan relationship ṭhat khawhnak ding ah an ti. Keimah caah ka caw lo mi hi keimah cu relationship ṭha ngai kan nei ko tin ka ruat le mu. Ka Khrihfabu minung pawl ca ding ah ruahnak tal ka pe kho hna hnga maw tiah ka va cawk cu. Ka va cawk le ka rel le ka khuaruahhar ngai mi pakhat cu mahi Bible ca pakhat hmanh a um lomi, tlang khat hmanh a um lomi ah hin topic pakhat cu unconditional love ti bak si. Minung kan nunnak ah hin dawtu nganpi, rian na ṭuan ruangah phaisa kan pek la ti bantuk, zu na din lo ahcun vancung khua na kai la ti bantuk si loin an condition pakhat hmanh a kan pe lomi dawtnak hi a um hrimhrim a ti. Hi caṭialtu nih hin hong zoh te hmanh u, ca chungah hin cu dawtnak cu ṭha tein na lung chung i na pom khawh ahcun toxic relationship timi um kho lo a ti. I pehtlaihnak ah mi he i rem lo ti um kho lo a ti. Pathian dawtnak ṭha te kan theih hnu ahcun pehtlaihnak ah mi he i rem lo ti um kho lo. Kan i rem lo hi dawtnak tlamtling kan theih lo caah si hnga maw? Asilole unconditional love a timi zeihmanh i ruahchannak a ngei lomi Greek holh cun agape an ti ti si kha mu. Agape dawtnak hi kan lung chungin kan pom khawh lo hna a si hnga maw ti ka ruat. Cucu hi ka i nu le pa nih kan ruah dingmi ah a donghnak ah chim ka duhmi si. Ṭha tein Pathian dawtnak, agape dawtnak a theimi kan caah cun kan fale hi Khrihfa ṭha kan siter khawh te ko hna lai ti hi zumhnak nganpi ka ngei tiin ka bia ka donghter. Tampi kai lawm. Kan i lawm si ahcun suimilam cheu te hi hika hin bia ruahnak te, biahalnak te caan ka van ngei ti ṭhan hna lai. Nan kut kha van thlir u law microphone ka van pek hna lai kan pakhat. Biachimnak caan, oh, halnak caan ka hmuh ṭhan cang ka lawm. Eh, Vai ah na kan cawnpiak mi ka ṭha tuk ka ti. Ka u Nancy pa he ke mah pumpak kong chim ah khan vong kal hlah seh te Pathian min thannak cu ka van chim duh ko lai e. Ka u Nancy nu le pa he ke cu ke ka upat ngai hna, ka bochan ngai hna ka ti le cu te ka ur ngai mi hna an si e. An nupa te hin. Cun aw ku Nancy pa he Halkha Bible Conference ah khan a rak kan cawnpiak ka te. Mah cun ka palh lo ahcun kum 30 le kum ruk a si ah khin PhD nan ti ma PhD nan ti rak ke a min ka thiam lo mu cacawng lo mi ka si ca a rak hmuai lai mi lakah mino bik a rak si ti an rak ti. Ka rak uar tuk ve. Mah cun mah lio ah cun na rak kan cawnpiak mi te mu vai ah nihin cun nan ruah lomi te kan chimh hna lai na ti bantuk na ruah lo deuh mi te kan van hal ve lai e. Mah lio na rak kan cawnpiak mi cu Baptist Khrihfabu tlaihtleng kan ti ko lai cu te paruk kan ngei nan ti ma pazak nan ti Paruk, paruk. Mah kha pakhat aa tel mi cu zumtu paohpaoh tlangbawi kan si dih ti si he ti. Mah ca cun mah lio ah khan tlangbawi kan si dih kan ti caah khan RCM bantuk Catholic te hna bantuk khin te atu Gown. Gown garment vai kha te tlangbawi angki kan ti ko lai cu. Mah bantuk kha kan i hruk lo. Atu hi sut le necktie kaa hruk mi nan mah bantuk tein kaa hruk. Kan hmang lo tiah na rak ti. Ka palh lo ahcun mu. Si hman. Ema kha kha mah hlan zong ah khan Lairam Baptist Khrihfabu zong ah khan kan rak hmang rua lo tiah ka ruah. Chan tlawmpal a hung kal tikah kan hman ngai. CBC cu ram chung zong tu ka zoh hna thawngṭha chim ahcun an hruk lo natein lehthah hin an hruk zungzal. ICBC zong an hruk ka hmuh lamang ko hna. Nan hmuh dih cio mi si ko lai i makha khata khi Baptist Khrihfa doctrine aa pehtlai ca mun te khi zei kan ti lai CBC cu ram chung lawng si lo hin Laimi kan ca zong a ṭhahnem men lai ti ka ruah ai. Mah zawn te kha hal kan duhmi cu te nangmah ta ma khan na thinlung naa thleng maw, cun vit khat tal ta naa hruk bal ve maw tu tiang, cun hmailei ah tah zeitindah mehe Khrihfabu nih tah rep awk ṭha lo ceih awk ṭha maw timi kha na ka fianh khawh cun kaa lawm ko hnga. A fiang maw fiang lo deh? A fiang tuk. Ka thinlung kai thleng bak lo tu tiang hi. A hruk zong kai hruk bal bak lo. Kawl Kawl te pahnih ka leh ka thah hna le cu ahcun na hruk lo cun si kho lo kan nih Kawl lak ahcun kan ti le Kawl lak ka ti te khan Mingla dun ah an si cu a ra dingmi kha Buddhist lawng te an si cu cu Buddhist lawng te le lak i Khrihfa pahnih Kawl le tha kan ti le keimah PhD ka rak laknak gawn bak kha kai hruk. Cucu kai vei academic vei a si caah khin gawn a si caah khin biaknak lei biaknak lei ka ti tikah kanmah MIT convocation lawng ah khin kan i hruk tawn mi si ma cu kai hruk. Cu dah lo ahcun kha angki kai hruk kan hmu bal lo. Tu tiang zong ka ngei lo. Sapa bik kan sin i riantuan lio ah hin Reverend an rak pek lio ah an rak cawk piak rua atu he um ko le vei biakinn ah kan chiah ko. Cu zong cu kai hruk bal lo. Kan pumrua he khat pah ko nain mu le kei cu atu tiang ka zum rih ko. Nanmah le keimah kai khat bak. Pathian hmai ah ka vei ka ka ṭhathnem deuh kawl ka ta deuhnak kai hlei deuhnak ka thei bak lo. I Baptist zumh ning te bak a si. Cucu kan i khah dih ruangah hin amah belte cu mu le mal timi kan neih caah Reverend hna hi cu cu bantuk pastor ṭuan deuhmi nih ti bantuk te cu a um ko nain a tlangpi in cun pastor kan si ruangah vanram zong kan kai hlei la lo. Pastor kan si ruangah le kha kawnpi kan i ruk ruangah khin nanmah nakin kan fim deuhnak zong zeihmanh um hlei lo ti kha kei ka pom i a hruk zong kai hruk lo i a duhmi nih an i hrukmi zong khi a nai hruk hrimhrim cucu phoih cang ko ti kha ka ti ve hna lo. Sihmanhsehlaw ka pom ning ahcun hruk lo ding a ti. Sangun Awi nih a ka chimhmi cu mah kha kan i hruk lai ti bia kan khiah lio ah hin Johnson a rak nun lio kha si ti cu aw Johnson nih hi nan biakhiahnak hi cu let ṭhan ko tiah ca rak kan kuat a ti cu ZBC ah hin. Sinain a thuam khi maw kan va uar maw zei cu thei bak hlah. An i hruk lulh ko le e minung tam deuh nih hin a donghnak ah cun an kan tei tawn le khakha a thuam cu an i hruk ko le keimah tu hi cu ka dirhmun cu ka dirhmun peng si ko ve kai hruk hlei ti la lo ti atu tiang i ka ruah ning ah cun a si rih ko ti kha chim ka duh. Ceih awk ṭha maw ṭha lo tiah khan cun nan duh le ceih te ko. Kai lawm. Tunai ah hlami he pehtlai in Bawipa zanriah na pek ah tah timi te kha biahalnak tu peh chi ka van duh. Direct in ka van leh ta la aw. Bawipa zanriah ka pek zong kai hruk bal lo. Bawipa zanriah pek ahcun rak i hruk ko. Bawipa Aruang cu a hlei in Pathian chiti thuhmi a hlei in Pathian chiti thuhmi nan sinak te a langhnak te ka si caah khan Bawi Jesuh Khrih zong nih a zultu hna sin angki phundang te kha ai hruk ve ko caah khan Bawipa zanriah chanriah piak ve hna thlak ka mu. Okay, kan leh ṭhan te la. Siseh. A si kho cu cawnpiaknak he zong pe ca pehtlai tuk lem lo nain. Nan pathum mi na kan cawnpiak ning chung ah khan zoh tikah khan nunphung le holh le ca timi khi te khi tlawmpal tete kha ai telh pah lengmang ve te rua tian ka ruah i ka palh kho men. Nan pathum nan kan cawnpiak ning thil ka zoh tikah khan cucaah cun hihi nanmah lawng siloin a dang pastor vialte zong CBC USA ram chung le vawlei cung pumpi ummi Khrihfabu pastor le a zeilei poah in kan pa le mifim tiah ruahmi vialte nih hihi zeitindah a si hnga tiah ka khuaruah a har ngaimi thil pakhat cu kan holh le kan nunphung hi khoika ram kan phanh paoh ah kan kilveng lai, kan zoh lai. Kan fale kong zong, kan fale zong nizan CS zong nih thawngṭha chim lio kan chim chih i kan fale Lai holh kan thiamter hrimhrim hna lai ti bantuk kha na kan chim, na kan cawnpiak tikah cu generation tiah na kan ti lengmang mi thil chungah hin kan pale a kan cawnpiakmi lila nih hin kan Lai holh hin nan hrawh dih rua ti khin kei cu ka ruah i cucaah cun hihi te nanmah nih nan hrawh ko rua te khan kan ruah ka ruahmi kha ka palh maw, nan hrawh taktak ko rua tiah ka ruahmi kha ka palh maw, kanmah nih maw kan hrawh maw, nanmah nih dan nan hrawh? Chim duhmi cu kannih cu cungin mizapi hmai bia kan chim bal lo. Nannih tu cu cunglei khin bia khan nan kan chim peng ho pa nan si ah khin kaw holh nan telh lawng si loin Laitlang ah cun phundang chim cun Mirang holh telh hna khi uar zong khan nan rak uar pah ruat te ka ruah le pastor hna nih le kha cu phundang si ko si lo. Cucaah hi kan holh kan ca te hi zeitindah kan kilven lai? A catial in maw kan kilven lai maw? Hi ti bantuk biachimnak zong hin teh kilven khawh si maw? Cun hi biachimnak zapi hmai dir i biachimnak in hin kilven in kilkoi khawh si maw, remh khawh si maw, tuah khawh si maw timi zong khi theih kan duh ngaingai. Tahchunhnak ah ingta ti bantuk cun piahtana ti lengmang tuk tuk khi cungkhin nan chim ka tam ngai te in khan nan chimmi kha kan holh ai cang beh. I atu hi zeihmanh a thiam lo te kanmah kan nu hoi hna zong hi ingta hei ti cu a hmaih pung hei ti cu ko hol le pakhat na thei fawn lo. Le kha bantuk khan um tikah khin zeitindah hi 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 generation ah hin kan fale chan ah hin zeitindah kan pale na kan kalpi lai nan nan ruahmi um maw ti kha hal ka duh. Saya pa pakhat hi ka holh thiam lo tuk ti si tang le chim hna i Hakha Myanmar sa Muan Tin Ran timi kha va kai i kha khan an va chim thla hnih chung Kawl holh cu ka thiam tuk cang tin hong tlung i a siangngakchia kha Kawl holh cu na duh paoh ka hal uh ti kha ti hna ti si cu. Ngakchia pa pakhat nih sayapa meipung ti hi tin thla Kawl nih an ti ti si mipung ti si ko ti si meikhuat ti te ti le mi khuat ti si ko ti si mei inn di te ti mei inn ti ka ka hal uh ka thiam tuk ti si pakhat pa kha hong dir le meithal ti hi te ti le a ruat le thei ti bak lo mi the ti ti si so. Kawl holh cun mah le mah hi zei khi ka thiam tuk rua ti rak ruah hi kan palh. Cucaah cun Lai holh ah Kawl holh kan cawhmi zong cu kanmah santlaih lo si ko ti kha chim ka duh. A poinak tu cu kan holh i a um lomi biafang hi tam ngai ve. Le khakha Bible caleh ah khin tahchunhnak ah vei pungsan timi hi kan nei rua lo. Ka thei lo kha kha cu a thiam deuhmi nan van ti te la le mu. Kha kha Kawl Bible ca pungsan ti um le LIKB khen an rem bak lo. Hi bantuk khi cu Lai holh sel on ti le mu. Saya timi kan nei rua lo. Master timi hi mu. Saza tiah Bawi Jesuh khan auh ti si cu Bible ca um cu. Le kha kha cu a lettu le vei pawl kong a si le mu. Le kha ti kan rak ngeih lomi te pawl kan hmanmi khi a um ve. Computer timi kan nei lo cu. Le Laimi kan chim zong computer ti a hau ko. Telephone ti zong kan nei bak lo cu. Le kha bantuk te hna tu kha kan ngai thiam u, kan ruat thiam u. Le cu si lo i Lai holh i um tingto ko mi kanmah nih ve tlalor i Mirang holh hna i chim bantuk, Kawl holh hna i chim bantuk kha cu a si kho deuh lo. Amah belte tu cu kan van i ruat tawn i khi kan rak chimnak a tam tuk tikah Lai holh in kan chuah kho zokzok lo mi kha Kawl holh ka hlan ta la kan timi zong khi kan ngaithiam ko, kan ruat thiam ko. Biachimnak in kan palhmi tampi um kho ve ko. Lai holh hi kilven kan duh tuk cio. Pastor te hi a duh cem zong kan si tak ko la. Sihmanhsehlaw kan kilven thiam lo nak um si ahcun kan ruat thiam ko lo ti kha chim ka duh. Cun vei zong kha ka van ti ta ko rih lai. Vei Bawipa zanriah pek i zeilo hruk lo timi kha mu Bawipa zanriah pek lawng i hruk i phungchim hna i hruk lo zong kha hmaan lo tin kei cu kai ruah cun zei kan ti hnga i hruk vek si le anmah RCM bantuk Anglican bantuk kan pumpo ah hruk thluahmah ding si ko cu te a zei thla cu thengka theng ah kan hei ti kai ti le kai hruk sual pik pek a sin kei cu pumpo ah kai hruk thluahmah te ko la ti kha. Atu nai ah kai hruk la lo ti le atu ai hruk sual lai ti le hi awka in pakhat a hmai ah pakhat si hmasa la mu. Tawi nawn tein khan van kan hal piak u ma cun tawi nawn te khan rak kan phit piak ko zei ruang tiah cu kan caan hi a van dih cang lai mu. Eh, siapa kan i lawm ngaingai tutan cawnpiaknak hi. Biahalnak pakhat te ka van nei ve le. Nizan i khi na van kan cawnpiakmi kan fale kong he pehtlai khan biahal ka van in duh pah. I kan kan siate pathum nih nan van chim bikmi cu fale kong kha si. Le keimah hei ngeih ning ahcun nan pathum tein kan fale kha an duhnak zulh deuh kha a si deuh cem rua ti khan ka ruah i le khakha a hmaan ko tiah keimah zong hin ka ruah ve. Asinain kan fale hi zakhat ah zakhat bakin anmah duhmi, anmah ruahning lawng te hi zulhthlu awk an ṭha maw ṭha lo. Zeicahtiah hika hmun ah hin kan hawi kan hawile pawl nih an chim tawnmi cu an fanu fapa hna sinah an sining an hei chim tawnmi cu kan anmah duhning tein hika cu kan zul kan zulh hna sinain hika hmun ah caan ha van har cu tikah siangkai hna van huam ti lo bachelor hna van i lim lem ṭung lo in a huam ti lo in cun rian kha an van ṭuan rianṭuan zong kha a har tikah rianṭuan huam lem ṭung lo in an um ṭhan tikah khan degree zong la lem lo rianṭuan zong huam ngaingai lo hin hi hika i a hleice in Indianapolis ah hin kan fale minung tampi an um cang ti kha kan van theih pah tikah khan ne kan fale kha an duhnak kha zakhat ah zakhat in nu le pa hin kan zulh hna awk a si maw? Anmah te hin biakhiahnak hi an i tuah kho maw? Zeitindah hihi ruahnak na van kan cheu kho hnga maw? Zeitindah na ruah ning ti kha ka vin hal duhmi si. Lawmhnak tampi ka nei. David nih an leh la le ka lung a tlin lo si le keimah nih kan leh ṭhan te la. Sa David nih let ta seh. Na fale cu zakhat zakhat an duhning na zulh lai ti cu kan cawnpiaknak ah tel rua lo ti ka ruah. Na van ngeihmi maw na palh deuh kanmah maw kan chim sual dah kan chim sual si cun van kan ngaithiam law na fale a duhnak zakhat zakhat na zulh lai ti cu kan chim bak rua lo ti ka ruah ko. Fale cu herh herh si cun sik ding, herh si cun cawnpiak ding, chimhhrim ding si ti ah khan kan langhter rua te khan ka ruat i fale duhnak zulh tu zong ah khan pakhatnak ah nu le pa kan van kir ṭhan i maw a caah a ṭha lai maw ṭha lai lo timi kha zoh hmasa hau. Hi fale cu nu le pa kuttang bak a ummi a si. Ummi kan si. Sikher ahcun na kan sik lai. Cawnpiak ahcun na kan cawnpiak lai. Cu bu ah Efesa daruknak kan hmuh bantukin kan thin tu nan kan hunter lai lo. Thil hung hna seh ti cu nan kan ti lai lo. Cuti khan cun a van tlinh ngai ko rua ka te ka van chap cu caan sau sual lai e. Cu vial si ko seh. Siahman mah kha an masak ko. An duhnak kha dihlak tein kan zulh hna awk a si lem lo ee ti kha sinain atu Laimi pungsan tu cu kan si lo awk a si ti kha mu Laimi nih he fungfek he rum lo dir awt kha si lo awk si ti tu kha kan chim duh deuhmi si ti kha David ta ka van tlawmpal te ka van chap ve. Biahalnak caan ṭha nan ka pek ve cah ka lawm. Biahalnak pakhatnak ah ka lut colh lai. Khrihfa innchungkhar khar ti kan cawn caah Khrihfa innchungkhar khar le Khrihfabu aa peh dih e. Kan fale kan mino hna he tiah zeicahdah innchungkhar khar ah Khrihfabu ah nun kan i hrawm khawh lonak kong kha atu zongah na von kan cawnpiak tikah khan khakha zawn te khan teh kum a upa cangmi a tar deuh cangmi kanmah hna pawl nih hin nun ṭhumh ve in kan fale caah Worship service kan hmannak ah hin kan hlan atu ah khan Khrihfa upa pakhat in tahchunhnak na vun kan pek i kha bantuk ah Khrihfabu ah Khrihfa upa kan um pah nel nual kho men tiah ka ruah. E Khrihfabu ah hin pastor te an bawm tak tak hna kan si dih ko na cun pa can nan kan canh tikah pa le he i phah hniam fale duhnak ah hla kan saknak ah Pathian kan thangṭhatnak zong ah hin bukim kip ah hin fale zawn kan ruah deuh a hau ve hnga lo maw timi kha a pakhatnak a si. Cun biahalnak pahnihnak ah kan fale nih biakinn an tlaihchan kho ti lo ee. Biakinn an phan duh lo, hla kan i hrawm khawh lo tikah Saya David nih a kan cawnpiakmi Khrihfa innchungkhar khar kha a thiangmi ṭhit umnak a biapi tuk a ti. Kha kha keimah zong nih ka hlawkpi taktak. E kan herh taktakmi chungah ah hrampi taktak a si tiah keimah zong nih ka cohlan ve. E a si ah atu kan mino nih hin a tam deuh in biakinn chungah kut sih ṭhit umnak thlacamnak nakin khualeng lei ah chantiluan nih khi a von hrang a von cheu hna tikah atu kan mino a tam deuh nih hin biakinn chung kutsih thlacamnak kha an duh theng ti lo. Tlawm nawn te standard deuh ruamra nei deuh dawh hoih deuh eidin zong ṭha deuh hika lei nun in a kimkip deuh nih atu hin kar an hlang cuahmah. Hika zawn te hin tah Khrihfa innchungkhar khar kan derhnak a hrampi a foundation ah a hrampi ka timi holh von i hlan chin ko ning law kan fale mino deuh theih awk ah a foundation taktak a simi hi neihnak hi teh khualeng ah zong ahcun Bawipa aa tel dih asinain a si ta biakinn tlaihchan lonak hin a chuahpi lai ah kanmah chan in kan fale chan ah hin biakinn chuah duh lonak le zuam lonak tampi thil a chuahpi te kho lo maw? A hika zawn ah hin kan pale nih hin ro ṭha deuh a biathli le ti le rawl nan kan phe kho lo maw timi te kha biahalnak pahnihnak ah ka vun halmi siseh ka lawm. Kai lawm. A pahnihnak kha ka van leh hmasa lai. Rangoon LBC khi kai lawmh ngaimi pakhat cu Laiholh cawnnak ah kan hman. Rangoon ah a rak ummi hlan lio i a rak ummi an fale hi Kawl holh lawng te an holh. Sinain Rangoon LBC a um hnu ah kha Kawl holh a holhmi an fale zong kha Laiholh an holh i Rangoon i a chuakmi kan fale hrimhrim hi Laiholh an thiamnak hmun a si. Zeiruangah tiah cun LBC kha an center si. An i komhnak a si, pingpong an tuknak a si, hla an cawnnak a si, zeizong vialte an tuahnak hmun a si tikah Rangoon LBC khi kapkhat lei in cun kan zumhnak kan dirpinak lawng si loin kan Laiholh le kan Lai nunphung kan dirkamhnak hmun zong a cang tiin ka ruat. Cu bantuk cu Battle Creek i kan Khrihfabu khi siseh ti kan duh tuk i kan fale vialte biakinn an duh khawhnak dingah tiah tukum hna cu Laica cawnnak zarh hnih bak kan tuah, music training zarh hnih kan tuah, Sunday school pawl caah zarh khat kan tuah. A dihlak te zarh nga cu he ngakchia kha biakinn ah lente ni celh i an tlong leng ṭi i chun cu kan dang peng na Khrihfabu nih zeicahtiah cun biakinn hi kanmah ta ti an ruat hna seh ti kha si. Pathian kan biaknak nu le pa nih Pathian thangṭhatnak lawng si lo kanmah ta kanmah hrimhrim ti kha kan duh. Cucu na pahnihnak question kha van in lehnak ka duhnak cu si. Hi biakinn hi lehkai thahnak hmun a si. Leh a thahtu pastor pa cu cucu si ti hi kei hna cu ka uar tuk. An uar ve la ti hi ka zumh. Cucaah cun biakinn lehthah kha keimah nih cun atu kha kawl holh mang hlah un ti caah priority ka van pek khi zei biapi ah ka chiah deuh mu a leng lei i lehvai thahnak in cun biakinn bak ah lehthah kha biapi deuh ah ka chiah ko. Cucu kan fale nih cun an kan pompiak kho tawn lo i a donghnak ah cun nu le pa nih khan an bia kha va zulh a hau tawn i mah cu kan va zulh sawsawh hna usih. A ngaingai tiah cun hika hi kan biakinn ah hin lehthah kha a ṭha bik ti kha pakhatnak ah chim ka duh. David nih an leh ṭhan te lai. Musa David nih um ta lo pahnih a pakhatnak kha fale zawn ruah na timi kha si hmaan. Kan fale zawn ruah hin mu upa te zong nih hin praise and worship cu sa ko hna seh ti lungthin put kha ngeih kan hau ve. Cu lo i praise and worship caan bak ah a cheukhat cu kanmah Khrihfabu ti lo ka dang Khrihfabu praise and worship sa An sak chung paoh leng ah ummi an um cu upa pawl a dih bak in an hung lut cu ka hmuh hna cu khual ka tlawnnak ah. Cucaah cun kanmah zong nih hin ve khati rumro i rengter turpi um ve loin a zeimaw caan ahcun hong luh piak ve kha a ṭha ko rua ti kha ka van chim duhmi si. Hasa David. Na vun halmi kha a ṭha tuk. Worship order kha maw kan i pumh ning cang kha kan ruat ngai hau cang. A ruang cu ka chim bantuk khan atu millennial generation le ka zawn mano kan tampi cang caah khan kan nu le kan pa caah nazi pathum pumh khi a fawi te ko. Nate mano caah cu nazi pathum pumh khi a fawi ti lo. Kan ṭhen ning kha aa dang cang. Kan chim bantuk khan maw van um ko selaw. Cucaah cun kan i pumh ning zong chairman, hramthok thlacam, solo, duet, trio, sang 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 hlasak hei ti bantuk group hlasak choir a tam tuk i thawngṭha chim le worship khi pumhnak biapi bikmi cu thawngṭha chim le Pathian thangṭhat ka si ko. Cun mah kha focus in khan kan caan ka show dih usulaw kan dihlak khan kan ṭangṭi kho ko lai tiah ka ruah ko. Cucu solo le group song le duet le a tam tuk tikah khan cun thawngthanh a sau tuk. Thawngthanh sau tuk he thawngthanh hna khi bulletin rel hna za ko lo maw ti tiang maw salo le video ti zong hei hlah kan pumh tu khi tawi deuh le meaningful deuh maw mual ngei deuh tuah hna usalaw kan thawngṭha chim le thangṭhatnak hlasak caan tu ka tam deuh selaw a dang tu ka show dih selaw kan i pum dih kan i pum ṭi mi hi a nuam deuh man lai te khin zumhnak he Korea pawl he na pum ṭi ti lo Korea pawl he chan chan hnihnak hrawng nak tlau he atu chan linak an phan e an nih mano mara holh te na pum nu le pa dang te na pum kan nih cu hmailei tiang tin kan kal ṭi khawh ko ahcun kan i pum ṭi ko lai tiah zumhnak ka ngei. Kan i pum ṭinak ca ding cun kan worship order a biapi cun thawng na chim ka biapi tuk. Thawng na chim nazi pakhat cung lai na kan chim si ahcun a sau tuk. 30 minutes to 45 minutes 45 minutes a sau bik ah ṭha te timhtuahnak ngei hna usih law thawngṭha chimtu zong nih timhtuah te chim hna usih law a ṭha lai tu cu kan thawngṭha chim kan kan thawngṭha chim hna kan tlau pah tahchunhnak kan kan va tlau i khi pumh kha a boring ter i thawngṭha chim zong study ṭha te tuah usih law pumh khi tluang do lai tiah keimah ka ka hmu ning maw cun lehṭhatnak pui kan ka chim duhmi ka si na ka ka upa ka pa na van chimmi kha wedding kan hmuh ning kha mano kan i palh tuk cang mano nih wedding kan hmuh ning cu beach pawng hrawng ah tlang pawng hrawng ah dawh taktak in hmaan va thlai a wedding pi le hmaan va thlaknak khi atu lio cun nan Facebook ka zoh law Grand Canyon hrawng maw US aa dawh dawhnak an va kal hmaan vi i thla lai nan hmuh ko lai ma a ṭha lo ka tinak si ko ka thalo a ṭha ve ko nate wedding kan hmuh dan khi i dawhnak le i cung-ngia deuhnak kha a va cuang cang a va cang cang rua ti ka ruat. Cun nu le pa zong nih wedding a minung tampi chuak hna seh ti khin an kan duh. Wedding cu Pathian sunparnak ca a si timi kha kan philh. Jesuh Khrih nih Khrihfabu dawtnak, Khrih le Khrihfabu dawtnak a sinak le cu marriage i a va dirh te dingmi innchungkhar, Pathian a ṭihzahmi tefa hna va ngeih dingmi pi kha mah hmanthlak pi philh riangmang in khi zei kan ti lai, Facebook tarnak cung ngia dak hrawng khi kan tlau. Mah kha ka hei chim duhmi si. Marriage timi cu biakinn ah thah ṭha bik ko. Ke zong biakinn ah siseh law Pathian thangṭhatnak um seh, hla thangṭhatnak um seh, thawngṭha tawite chimnak hna um seh law cu khan va ṭha bik hna tiah khin kei nih ka hei hmuh ve ning si. Ka van deal law ka van chim ta ko lai maw? Na caan kan van chuh ba ka ngaithiam ko law. Facebook i bia ka halmi la ka halmi kan an tam pah i mino nih kan struggle bikmi, kan herh bikmi kan ti lai cu, kan ton cuahmah mi hi a tlangpi in identity crisis kan ti lengmang mi siama zong nih van chimmi, ka pa zong nih van chimmi ka si. Ani mara hon cun peer pressure te kan ti i mi nih ka cohlang hna seh ti duhnak khi, mi nih amah cu oh a mak tuk, a thiam tuk, a ṭha tuk ti si lo le, oh amah cu kanmah bantuk a si, he's cool, he's she's cool timi cohlannak ah khin an buai taktak. Cucaah cun atu tahchunhnak ah LGBTQIA plus kong ah khan LGBT kong na pom lo si ahcun you are not cool anymore an ti hna. Nang cu khi old fashion na si hei ti bantuk maw bantuk kha an ton cu mah ming a tampi. Mah cu cun biaknak kong ah maw thlan hei cam tikah Pathian a duhdawmi hna khi tlawmpal te an nehsawh hna hei ti bantuk a um. Khi bantuk stroke tampi an van tong cumah ve mano hna nih maw an van tong cumah ve tikah khan identity crisis cun culture karlak ah an i tanh kan timi lengmang mi kha ma ka si i cucaah cun nu le pa hna nih kan van kir ṭhan si ahcun kan innchungkhar kha kan innchungkhar kha biakinn ah kan ser hau. kan innchungkhar kha Pathian thangṭhatnak hmun, Pathian bia i ruahnak hmun ah kan ser hau i Sunday school i cawnpiaknak Sunday school i cawnpiaknak le biakinn ah lawng si loin kan biakinn hrimhrim nih khan makha kan innchungkhar hrim na khan makha biakinn ah khan ser hau. Cu pahnihnak Khrihfabu hrim na khan vision tampi kan ngeih hau, planning tampi kan ngeih hau. Kan Khrihfabu upa le nu upa lawng te salai ti rumnak cu ngei. Budgeting hrim ah khan maw kum khat ah budget tampi suai piak hna sih mano Sunday school caah kum khat ah event pakhat pahnih ca lawng si loin tampi budget suai piak hna usih, hruaitu tampi lak piak hna usih. Cun Khrihfabu hrimhrim nih hin hmailei vision kong va tuak tikah hin ka ICBC zong ka thang ka thangṭhat tuk hna, upatnak ka pek tuk hna. 5 million bak project in Sunday school caah project kan ngei cu. Cu bantuk in Khrihfabu zong nih hmailei kan i tinh dingmi khi nu le pa nan ca si ti lo, mah kha kan i fit nan fian hau. Kanmah mino le ngakchia ca khin Khrihfabu pi nih vision kan ngeih piak u, tinhmi kan ngei piak u law cutin cun kan ngandam lai ti kha van chim ka duh tampi ka lo. Caan pahnih mun an tang rih. Kan caan hi pahnih nan nan kut nan van thlir i ve tawi taktak in van kan hal piak u mu. Ma cun hika hin Reverend Dr. Cung Lian Hup nih tawi taktak in lep ve hna la. Siseh, aw, caan na van ka pek caah tampi lunglawmhnak ka nei ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Atu i kan tlangtar le nan kan cawnpiak lengmang mi hi atu lawng si loin hmun dang ka dang zongah kan ngaih tawn hna tikah hin kan fale zeitin thla kan zohkhenh hna lai ti khi si. Hmun kip ka kip ah. Cucu zeidah kan tonmi si ti ahcun Zuat ram ah hin fa pahnih pathum lawng khi fa neih khi a si cang. Cucaah fa pahnih pathum lawng kan neih ruangah miphun hi zeitindah kan karh khawh lai timi hi teh kan pale nih hin thawngṭha nan kan chim atu a kan cawnpiaktu minung pathum zong kha nan thawngṭha tampi hi YouTube in ka rak ngaih. Le fa tampi nei u timi hohmanh nih nan kan cawnpiak bal lo. Nan kan cawnpiakmi cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, vawleicung khuazakip ah va kal u ka thawngṭha va chim u ti hi nan kan cawnpiak. Natein kan miphun chungah fa tampi nei u timi nan kan cawnpiak lo tikah atu nan kan cawnpiakmi fa pahnih kong le pathum kong ah rethei taktak le buai taktak nan kan cawnpiak tikah atu a ṭhang lai dingmi kan fale nih hin fa tam nei an ṭih cang lai. A te chiami cu cu ti cu zeidah a langhter miphun kan ci karh kho lai lo. Khakha a phi langhtermi si. Na tu caah van chim ka duhmi cu Abraham Pathian Abraham thluachuah a pekmi Pathian nih Isak ei chung thluachuah a pekmi Jakob sin thluachuah a pekmi nan kan cawnpiak lengmang ko ṭung ah zei ruang ah dah Laimi sinah fa tampi nei u Bawipa thluachuah si ti hi thawngṭha nan kan chimh bal lo hohmanh nih cun fa nuva kan kan i ṭhi um fanu pakhat fapa pakhat kan neih cun a zin bak si kanmah tluk hmanh an si lo a zin bak kan sung cucaah miphun kan karh kho lai lo le hi thawngṭha zei ruangah thlah atuan pastor tampi nan um ko ho hmanh nih hi thawngṭha nan chim i voikhat man ka thei bal lo ka mi pastor vialte zong nih hin zei ruangah dah 2019 ah khan covid a si le fa neih ngam si lo. Cun 92 in khan ramdang kal kha a rak chuak le Malaysia ah refugee in rak um lio a si le hohmanh nih fa tampi kha rak neih ngam si lo. Malaysia dirhmun ah Delhi ah hohmanh nih refugee dirhmun fa tampi neih ngam rak si lo. Atu chun ni ah siseh mu tu chun ni ah kan ram ah ram a buai le an zaam dih tikah fa tampi kha an nei ngam ti lo. Zuat ah le fa tampi khan neih ngam a si lo tikah nek ah cun topic hrim ah fa tampi neih a ṭha ti rong kan tar piak lo kain sa David hna nih khan tak te khan Abraham thluachuah lai mi kan co piak an kan co nak ti kan chim ti kha ka duh request kan tuah bia hna question si lo ka lawm. Question si lo ti le chim hau ngai maw? Oh, si cun kei ka ca cun question si ai van lo. Ke fatam ngeih hi a sual maw? Fatlawm chim ka duhmi cu fatam ngeih ahhin Khrihfa innchungkhar kha a nuammi innchungkhar kha ngeihnak ca nih dawnkhan deuh a si kho maw? Tlawm deuh ngeihmi ah hin teh a nuammi innchungkhar kha ser ahhin a ol deuh lai maw? Zeicahtiah Jakob hmanh hi Pathian he ai pai i thluachuahnak a pek ko na te khan a fa a innchungkhar khar zoh ah khan fa pahra a neihmi chungah khan a fale khi ro a vuihmi hna a bia kan theih tikah mithat lai nawng hna an um. Cu tikah a zohkhenh kho hna rua lo ti awk tlak khi va si. Cu tikah fale zong hi kanmah nih kan fim kan thiamnak nih le zei huaha a va si lomi nih fa tam tuk va neih ah khin Pathian duhning kan va cawm kan va cawm keng kho hnga maw timi khi ka hei ruat. Cucaah cun Khrihfa a nuammi innchungkhar khar sernak ca ding ah hin Laimi nih hin fatam ngeih hi fatam ngeih le fatlawm ngeih ah hin zei khi dah kan i thim deuh awk si timi kha van hal ka duh. Ka lawm. Keimah nih tawi tein kan leh hna la. American i a ummi Laimi society ca in ka chim la. Tuluk ram ah pakhat te lawng bak na ngeih la ti si. Khakha Pathian an zumh lo ruangah a si lo. Cun anmah an umtuning cang an Tuluk ram minung an karh tuk ning ṭung le vulei a bit tuk ning an ruah tikah pakhat lawng bak nan ngei la tiah cozah nih an ti hna. Le cucu American ram ah cu khakha um lo duh tawk in ngeih khawh si. Kan nih kan khua mi pa nih a chim ning si kan khua ka ti cu Battle Creek i a ummi pa nih a chim ning si ahcun Laitlang lei tu cun a ti kum hra thangka panga hrawng ai za ti ziah ti ahcun tax hran ah tam deuh kan ngah ti amah ti ning ah mu tax hran tam deuh kan ngah Medicaid zong kan ngah cu hnu ah food stamp zong kan ngah ti hi ka neih ding ahcun pahnih bak a za ti zeicahtiah cun a cawm thlet an har tuk cang a ti le mu hmuh rih lomi cu a ti le maka kha American society ah cucu kan khuami pa nih a chimmi si man le man lo ka thei lo fatam neih kong cu mah nawl a si mah khi kan pum kan pum kan kan family kan innchungkhar biakhiahnak nawl a si le pastor te nih tampi ngei u ti bantuk le tlawmte ngei u pakhat lawng ngei u ngei hlah u ti kha kan nih nih kan chim ngammi si lo i Pathian thluachuah kha nanmah le nan rel ning cio in le Tuluk ram zong ahcun pakhat te lawng an timi kha kan nih ram tu ahcun nanmah innchungkhar zoh ning in a herh ning in nan ngeih kha a poi kan ti lo ti tu kha ka chim duhmi si tampi kai lawm a dir tuk cang le cu tangah tum ko cang la mu okay. Kan i lawm. Nan thaba maw? Nan thaba pah ko. Nan, nan aw chuak ti lo hi. A si ahcun a donghnak Bawipa thawngin a voi nganak Central Area Bible Conference CBC USA Central Area Bible Conference hi a donghnak lei ah kan phan cang. Bawipa nih a kan umpi. Ni 17, ni 18, ni 19 tuzan lei caan tiang hi Bawipa nih lam a kan hruai. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cun hika hin bia ngai dingah cawnpiaknak ngai dingah a rami nu le pa hna nan um. Macun upat awk hmaizah awk tlakmi pastor le kan pale hna nan um. Rianṭuanpi hawi nan zapi te cungah lunglawmnak kan ngei. Cu lawng si lo Khrihfabu upa tampi ka hin nan i tel i nan zapi te cung zongah kan i lawm timi zong kha hika in lunglawmnak bia tawi taktak in van chim ta ka duh. A donghnak lei si ruangah hin hika in program tawi te i kan van ngei lai i zaangfahnak tein lawi loin a dongh tiang hi rak kan ṭhut piak u tiah nawl ka van duh hna. Cu lawng si rih lo online a kan zohmi u le nau Khrih ah pumkhat simi nan zapi te cungah lawmnak kan ngei. Online zong in biahalmi a duhmi tete tampi nan um. Sihmanhsehlaw tutan ah tunai kan chim bantukin kan i pe kho hna lo rak kan ngaithiam u. Hmailei ah hika hin kanmah Central Area siseh upa pawl nih a ṭha ti ahcun cu bantuk online program zong hi a um kho te dingmi kha si. Thazaang pek kan duhmi hna cu online zoh i thazaang kan i lakmi le hika hmun bak ah rat i thazaang i lak mi i ton kan kut hna kan i tlaih rawl hna kan ei ṭi fellowship ngeih ṭimi hi a sunglawi tuk i a hmailei ah cu bantuk tete kan tuah tikah online lawng in si loin hika hmun hrimhrim ah rak phanh van i zuam ve u timi zong kha sawm kan duh hna. A cheukhat cu nan rian ruangah nan ra kho lo, cheukhat cu nan dam lo ruangah a si kho men si, sihmanhsehlaw nan dam Bawipa nih lam an hruai hna ahcun ni ni khat ahcun hika hmun hrimhrim ah i tong hna u sih tiah CBC USA Central Area aiawh in sawm ka van duh hna. A si ahcun tuzan lei caan ah tuah kan duhmi thil tete hi pahnih pathum hrawng um i pakhatnak ah laksawng peknak program te hi hika hin ngeih ta ka van duh. Cu laksawng peknak program hrangah hin hika hin kan secretary le kan treasurer hi pulpit cungah nan van kai nakhnga sawm ka van duh hna. A hmasa bik ah hi program vialte a si khawh dingah a hramthok a lai dok a tlam a tlin khawhnak dingah hin hi hmunhma pi a kan petu rawl a kan petu a kan zohkhenhtu Indiana Chin Baptist Khrihfabu cungah hin lunglawmhnak chim kan duh le zeidang kan chim hlan ah hin cu lunglawmhnak langhternak ah hin hika hin roca te hi lunglawmhnak roca kan ṭialmi te um i mah kha te kha na kan cohlang piaknak lai van sawm kan i duh hna. Hi roca te hi kan secretary nih a kan rel piak lai. Cu hnuah hika hin Reverend Dr. Lal Cung Awi hika in ka hmuh i amah nih a van kan lak piak te lai. Si ka van rel ta lai. Lunglawmhnak roca a voi nganak Center Area Bible Conference hlunghlai ngai le sunglawi ngai in tuah khawhnak ding caah inntek ṭuanvo a kan lakpiaktu Indiana Chin Baptist Church Indy Church Pastor, Khrihfa upa le chungtel nan dihlak cungah kan i lawm tuk tiah Langhternak caah CBC USA Central Area Committee nih lunglawmhnak roca kan i pek hna. August ni 19 kum 2023 Reverend Henry Van Ceu Lian, President, Reverend Dr. John Van Nun Tluang, Secretary. Cun cun hika hin laksawng te kanmah Central Area nih laksawng hmete kan timhlamh piakmi um i Khrihfabu cungah kan lunglawmhnak langhternak te si i Reverend Dr. Lal Cung Awi nih va kan cohlan piak rih law kan duh ko. Kan i lawm. Kan zapi cungah kan i lawm. Central Area nih hika hin conference tuah dingah kan i tim tikah hin ICBC ah a kan hruaitu pastor le hna kan ton hna tikah zeizong vialte hi ṭuanvo rak kan lakpiak ko u tiah kan fial hna i a si ko nan duhmi rak kan chim u tiah an rak kan cohlang i mah kha lio ah khan Reverend Tluang Thang, Reverend Dr. Lal Cung Awi, Reverend Hrang Hnin, cun Pastor Biak Tha Hnem, cun CE Director Sayamah Nute kha kan rak tong i anmah nih hin nan duhmi rak kan chim u an ti i raw einak lei ah siseh, tidinnak lei ah siseh, pangpar ṭhut in siseh, state zeizong vialte arrangement hi anmah an dihlak nih a kan tawlrel piak i an cungah lunglawmnak tampi kan ngei timi kha van chim ta ka duh. Hika hin a bik in ti rawl kan einak ah hin tawin a kan lak piakmi hi Pastor Biak Ṭha Hnem si i a cungah lunglawmnak bia hika hin chim ka duh. Cun a hnulei ah phone booth tete, media lei in siseh hi vialte a kan tawlrel piaktu hi sayamah nute si i nihin ni ah a van chuak kho rua lo dah ka ti. A cung zong ah hin lunglawmnak lianpi kan ngei timi kha langhter ka van duh fawn. Cun hika hin a bik in media team cungah hin lunglawmnak tampi chim ka duh fawn. Kan nau le kan fale simi Tum Bik, Ro Cung Nung, Ceu Hnin, Freda, Iang Thalen, Roger, Cung Tha Biak an zapi te cungah lunglawmnak kan ngei. Zaangfahnak tein nan khun na kan bengh piak ta kho hnga maw? Atu cu kan speaker, tutan kan speaker kan thimmi hi nan zapi te nih a thim nan thiam ko tiah nan kan ti ko lo maw? Nan kan ti piak hau cu mu. Nan palh bak ti ahcun kan tha chia ngai ding si. Kan speaker le zong an tha chia ngai hnga. Sihmanhsehlaw keimah pumpak in ka zoh tikah hin keimah zong tampi ka cawng i thazaang ka la. Cu ruangah cun kan speaker nan zapi te cungah lunglawmhnak hika hin chim ka duh. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh, lam in hruai hna seh, in hmang chin hna seh timi zong kha hika hin center area aiawh in chim ka van duh i atu cu kan speaker kha an pathum ning tein pakhat hnu pakhat a cungah an van kai lai i center area nih kan timhlamhmi laksawng tlawmpal te a hme te kha na kan cohlan piak nak lai hika in van sawm ka van duh hna. Reverend Dr. Cung Lian Hup. Kan zapi te khut beng in van dong hna usih. Siama Kim Mi San, cun Pastor David Lian. Kan saza le sayamah le tutan na kan cawnpiakmi cungah kan i lawm tuk timi hi kan CBC USA Center Area Committee aiawh in hi kan lunglawmnak bia van chim ta ka duh. Macun Bawipa nih lam in hruai hna seh in hmang chin rih seh timi hi kan thlacamnak a si. Kanmah kan mipi zong nih hin kan lunglawmnak langhternak ah khan khut cu kan bengh cang. Atu cu zeidah tuahter kan duh hna ti cu van dir ta usih law nan tha zong baba cang i khut van bengh piak rih hna usih. Atu cu thawngṭha chimtu zan ah hin thawngṭha chimtu ah hin CBC USA GS kan rak sawm i Reverend Dr. Ceu Lian Thang amah hi khualtlawn ding te a van ngeih tikah hin a kan telpi kho lo i hika hin a cungah lunglawmnak langhternak ah CBC USA Central Area nih hika in laksawng hmete tlawmpal te kan timhlamhmi ummi sayamah David nu nih an van kan cohlan piak nak lai hika in van sawm ka van duh. Kan i lawm tuk. Cun a zan hnihnak ah thawngṭha bia a kan hrawmhtu Reverend Dr. Cung Lian Hup kan van sawm rih lai. Reverend oh, Reverend Dr. Cung Lian Hup hi kan kan kawhnak cu lunglawmnak bia kan chim duh le si. Hika hin kan General Secretary kha zan hnih in chim ding kha si. Zan hnih in chim ding si tikah khan amah kha a karlak ah ajian i khual tlawn ding si i amah hi kan fuh. Kha ka u nan sipa hitihin boruak si i nangmah nih na kan dirkamh hau ko kan ti. Le amah nih cun a midang hna i fial ko u tiah khan a kan ti. Sihmanhsehlaw a si lo ee nangmah nih ṭaun rak kan la law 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 kan pa kan ngeihmi cu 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 bantuk kan ton lio te na kan dirkamh lo cun kan ti i a si ahcun ka ka ti ko la teh tiah khan a kan cohlan. Cu ruangah khan kan lunglawmhnak kan langhter duhmi si i hika hmunhma kan van kawhmi kha si. Laksawng kha ve lo atu nai ah an pekmi chungah khan an telh chih. Kan upa le kha anih kha speaker le ma cu thawngṭha chimtu ai cawh tikah pahnih check kan ṭial ti si. A donghnak si ko le chim cio ko sih. Ai palh cu ma kha. Singer pawl laksawng pe dingah he au an timi kha keimah laksawng a um rua tiah ruah sual. Kan i palhmi si lo special recognition kan tuah duhmi si. Le check belte ah cu check kha ve lo thawngṭha bia chim man zong kan pek. Kan i lawm tuk. A si ahcun hika hin kan singer pahnih Rachel le Abby kha an um sual maw? An um lo ahcun Reverend Hrang Hnin nih khan van kan cohlang piak law kan duh ko. An pahnih. Oh, an pahnih. Reverend Hrang Hnin nih khan Kan i lawm. Abi le Rachel hrangah pahnih si kha mu. CBC USA Central Area kan tuahnak a sullam ah hin zeidah si tiah cu serving timi CBC USA Central Area chungah Khrihfabu 28 kan ummi cu cu zeitindah pakhat le pakhat kan i bawm khawh i serving kan tuah khawh la timi hi kan ruahnak ah pakhat si i pahnihnak ah cun strengthening timi zeitindah thazaang kan i pek khawh la timi hi a si. Le CBC USA Central Area nih kan tuahmi ah hin conference hi bantuk conference le pastor retreat timi hi pahnih program te kan neihmi kha si. Le cu program te hi kum khat ah voi hnih kan tuah tawn i a Bawipa nih thluachuah a kan pek i hi kan conference le bang hi cu a voi nganak si cang. CBC USA Central Area hi kan secretary nih a hramthawk ni ah khan a chim bantukin minung milu rel ahcun thong hlei thum reng lo kan si i CBC USA i beilo cheu thum ah cheu khat hrawng kan si. Cu ruangah kanmah Khrihfabu CBC USA Central Area kan ṭhawn ahcun CBC USA pi zong hi a ṭhawng lai timi hi a fiang ngaingaimi a si. Cu ruangah cun Central Area kan ti tikah zeitluk in dah kan biapit timi kha hika hin upat awk tlakmi pastor le upa hna nih kan theih i hmailei zongah hi bantuk tete program kan tuah tikah thazaang kan chuah chin nakhnga le ruahnak ṭhaṭha kan chuah chin nakhnga ruahnak rak kan pe u, thazaang rak kan pe u, thla rak kan campiak u timi zong kha hika hin van chim ta, van sawm ta ka duh fawn. Atu ah hin recognition tuah kan duhmi um rih. Zeidah si ti ahcun a bik in hika hin thawngṭha bia a kan chimtu, macun speaker, cawnpiaktu hna i an va le maw, an nupi le maw hi kan karlak ah um i hika in upatnak pek kan duh hna, recognize tuah kan duh hna i zaangfahnak tein na kan dirpiaknak lai hika in van sawm kan duh hna. Ka unau sinu zaangfahnak tein rak kan dirpiak. Macun Saya David Darling kha, macun Reverend Hrang Hnin, macun GS Siamah ko David nu kha, macun nan tang rih maw? Mah kha kan si ko ti kan philh sualmi nan um maw? Kha kan zapi tein khut beng hna usih. Nan cungah kan i lawm tuk. Nan pasal le maw silole nan nupi le maw hika hin Central Area nih kan herh lio ah na kan thlah piak, caan na kan pekmi cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh tiah kan hika hin van chim ta ka duh fawn. Ni ni caan ah lunglawmnak bia kan chim tikah hin kan secretary le treasurer hi an min van chim i van telh ta lo cu a tlamtling ding si lo. Hi vialte hi a hramthok a lai dongh tiang a tlamtlinnak ding ah hin kan secretary Reverend Dr. John Van Nun Tluang zaangfahnak tein Sia Tluang na kan dir piak kho ta la maw? Kan zapi tein zapei beng piak ding usih. Macun kan treasurer Reverend Cung Bawi Hup. Anmah pahnih hi zeizong vialte kan herhmi ah hin rian a ṭuanmi cun caan a pemi an si timi kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Anmah hi rian ṭuanṭi hi a nuam ka ti tuk le hi nu kum hnih chung zong ah hin lungrual tein thazaang i pe usih law rian ṭuanṭi usih timi zong kha van chim ta ka duh. Cun kanmah committee member hi CBC USA committee lang ah cun a ṭhawng cem member kan si lai tiah keimah pumpak in ka ruahmi si i hika hin kan website te ah hin ka van langhter i zeiruang tiah a cheukhat nan um lo a ummi paohpaoh kha zaangfahnak ten rak kan dir piak ta u committee member paohpaoh kha Kha khi ka hnu lei ah pakhat kan DAC kham paruk kan um. Kan i lawm tuk. Committee member nih hin hi vialte khua kan khan lai kan relnak ah ruahnak a chuahtu an si. Mah hi mah hi tuan u tiah rian a fialtu an si. A kan dirkamh a herhmi zeizong vialte ah hin anmah nih hin a kan bawmh timi kha anmah committee member tel lo ahcun CBC Central Area hi hi bantuk kan tuah kho bantuk kan tuan kho bantukin kan tuan kho lai lo timi zong kha hika in van chim ta ka duh. Kanmah kong rel nan duh ahcun Central Area org ah khan van zoh u law mah khakha kan committee member dihlak hi nan hmuh lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. A karlak ah hin agenda pakhat bantukin upa le nih kan chuahpimi te kha um. Hi kan hnulei kum kan tila cu maka hin zeiti si poah ah central area rian kan ruannak ah hin zeidah kan tuah tawn tiah cun event base kan ti i conference maw retreat maw kan tuah lai paohpaoh ah hin tangka i kholh kha si. Sihmanhsehlaw kan hnulei kum in khan zeiti si poah ah cu event base kha zong kan tuah lai cun Khrihfabu member pakhat nih tangka dollar fang hnih thawh siseh timi program te kha kan rak tuah i tukum chungah tlamtling tein Khrihfabu dihlak nih na kan thawhpiak. A cheukhat a tang rihmi nan um kan van in telephone kan van i chawnh te lai i nan van thawh te lai ti zongah zumhnak zakhat ah zakhat kan ngei i cu ruangah hi vialte hi tlamtling tein kan tuah khawh. Atu hi mah hi dollar fang hnih te kan pehtlaihnak kan tuahmi le kan i halmi kan i bawmmi hi pehzulh in tuah ding a si ko tiah khan mipi nih khan rak kan cohlang piak ta u timi kha kan duh i na kan cohlang piak hnga maw tiah van chim ta ka duh. Cohlang ko ti. Kan i lawm tuk sia cun lunglawmnak zabei van beng ta usih. Si ahcun kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk Central Area rianṭuannak ah atu nai ah kan chim bantukin website te hi kan ser khawh cang. Nikum ah khan kan rianṭuannak ah conference paper kha kan chuah i cauk te ngan a dammi Khrihfabu timi cauk te kan chuah khawh. Tukum ah conference paper hi kan cawnpiaktu pawl nih an van zoh ṭhan lai, chap an duhmi an van chap lai i tukum chungah hin pakhat te kan chuah khawh rih lai timi zong kha zumhnak kan ngei. Hi kan tuahnak zong hi zeidah si ti ahcun Mirang holh kan i hlan ahcun Biblical Theological Resources timi Khrihfabu hrangah hman awk tlakmi hmailei ah tuanbia tang dingmi tete kha kan duh i kan zapi te hrangah thazaang si dingmi siseh timi resources tete kha chuahpi kan duh ruangah a si i hi vialte zong ah hin Khrihfabu hruaitu pastor le upa hna nih cu bantuk tuahnak nawl na kan pekmi cung zong ah hin lunglawmhnak kan ngei. Mah hihi central area kan rianṭuannak chungah hin a biapi ngaimi pakhat a si timi zong kha hika hin van nawl van chim thawngthanh ka van duh fawn. Cun hmailei kan rianṭuannak zong ah hin hika hin central area chungah ummi pastor le upa pawl hi nawl le bawmh hal kan i duh taktak ko hna. Email kan i kuat tawn hna. Macun caan caan ahcun telephone kan i chawnh tawn hna. A cheukhat email hi na kan let bal lo. Telephone chawnh tikah cun na kan chawnh ko na te khan a caan caan ahcun pehtlai a har ngaingai mi te kha um. Central area chungah pakhat le pakhat kan i hruai khawh lo ahcun hi nakin a lian deuhmi CBC USA kha na mitthlam ah van cuang hmanh u. Cu bantuk communication kha a um lo tinak a si hnga. Cu ruangah kanmah chung hrimhrim ah a bik in hruaitu bik simi kan pastor le kan pa le kan nau le kan u le nan um. Cun Khrihfabu upa bochan awk tlak taktakmi kan u le kan pa le kan nau le nan um i kan zapi tein lungrual tein ṭangrual u sih tiah sawm kan duh hna. Hihi kum khat ah program sawsawh men in hi van tuah ko usih law a dih men la le ti khan ruat loin biatak tein Khrihfabu CBC USA nih kan ngeihmi mission pakhat pi ah hin ruat uh sih law ṭangrual uh si timi zong khi hika hin biatak tein thazaang pek kan duh hna i cun rak kan bawm u ti zong kha hika hin sawm kan van duh hna. Tuchun ah hin kan chim khawhmi lunglawmhnak bia hi hi zah siseh law cun Central Area rianṭuannak report kan pekmi le hmailei ah rian kan ṭuan khawh chin lengmang nakhnga kan i sawmnak zong hi rak kan theihpiak u law thla rak kan campiak u thazaang rak kan pe u timi hi hika hin van chim ta ka duh. A si ahcun donghnak kan zapi tein kan dir lai i hla number 25 kha nan van kan hika hin Reverend Hrang nih nih hla kan hruai piak lai i ka van sawm ta lai. Kan zapi te van dir hna usih. Cun a donghnak ah Reverend Ngun Kham thluachuah peknak in kan program kan donghter te lai. An buin kan i ton ṭhan tiangin nan sinah Pathian um ko seh. Amah nih hi min keng ko seh. Amah. voi nganak CBC USA Central Area Conference ah a rak chuak kho i Pathian minung biatak hmunkhat te ai hrawmmi Pathian fanu fapa nannih vialte dihlak cungah siseh, hika hmun ah ra kho lo i online in thawngṭha biatak cawnnak ai hrawmmi Pathian fanu fapa nannih nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak, lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen. Amen. Zanriah ei ṭi ding si lai i zanriah ei loin lawi hlah u. A voi nganak CBC USA Central Area Bible Conference cu Bawipa thawngin kan dih cang, kan lim cang. Nan zapi te cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Warning.